Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì, dèni nø Saint Anthony the Great wa we cv̀nshé pè Saint Anthony ó bóy gø íe. Cv̀nshé pè Saint Anthony nø Egypt mungdàn yv́ng gv̄lò wa mègaq shá lúnshìe. Angó angpè nvng angmè nø kv́mnøt tvrà yv́ng gvzà dvzaqshì we angpè nvng angmè íe wa mègaq shá lúnshìe. Saint Anthony 18 nǿng dvgvp angpè nvng angmè nø mvvl shìá mì wa mègaq shá lúnshìe. Wervtnø angí lúnò angpè nvng angmèí zíò dvrèrì, zàshøprì pø̀søprì shvngbe kaq angí nø nà mò nø dvshá mvré í we vsvngrì kaq zíò wa mègaq shá lúnshìe. Wedø dvshá mvré í we vsvngrì kaq angó dvrèrì zàshøprì shvngbe nà mò mèpvng ang nø daqe mèmvm wa we cìgùng yv́ng vl nø vjú røtshì nø v́mpà mvm vnatshì nø vjú røtshì we tvrà yv́ng cúnshìe wa mègaq shá lúnshìe. Inìnø ang nø wedø cìgùng yv́ng vjú røtshì nø v́mpà mvm vnatshì we tvrà wàò rvtnø ang mèpvng cv̄n døng we vsvngrì gø gvzà loqe wa mègaq shá lúnshìe. Wervtnø AD 305 nǿng dvgvp nø Saint Anthony kaq angó nùmnvng rì nø pvlacè nønggø̀n zí pè kèní ílv́m dvpvt angmaqí tvnùò wa mègaq gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Angmaq nø yvdeq gáí rì íe. Inìnø AD 311 nǿng dvgvp ang nø Saint Anthony nø Alexandria mungdàn svng gø die wa mègaq gø shá lúnshìe. Mèpvng AD 355 nǿng dvgvp gø tiqkvt lá Alexandria mungdàn svng di nø kv́mnøt tvrà yv́ng mvjò we Arianism wa mègaq angmaq angí wedø døngman dø shvngøtò tvrà rì gø v̄le wa mègaq shá lúnshìe. Arianism wa nø Yesu vkàngpè nø gvray nø mví ang nø vsvng wa jø̀ngjǿng wa íe wa nø mvjò dø kv́m we tvrà kaq Saint Anthony gø angí gø wedø døngman dø shvngøtò tvrà yv́ng dvzaqshì pè íe wa mègaq gø shá lúnshìe. Alexandria mungdàn kèní lo we mèpvng ang nø Egypt mungdàn yv́ng í we ya Nile mìt nvng bìnleni Red Sea shvnvng yv́ng ang nø 45 nǿng dv́ngte vl nø monastery wa we yvdeq gáí rì gø angí nø tong nø we yvdeq gáí yv́ng angmaq tiqdø v̄le wa mègaq gø shá lúnshìe. Ang nø Saint Anthony cv̀nshé pè Saint Anthony nø Saint Athanasius cv̀nshé pè Athanasius nvng gø nv̀mnvng íe wa mègaq gø shá lúnshìe. Ang nø cv̀nshé pè Anthony nø gvrayó shóngnøt mvré zaqnøt kaq ang, vnvm vchvng rì kaq kadvgvp mvdvgvp wedø dvtá nò dvshá mvré í we dvshà mvhøt í we vsvng rì kaq kadvgvp mvdvgvp shvlá dø cúnshì pè gø íe wa mègaq gø shá lúnshìe. Ang dvciq 105 nǿng dvgvp ang nø gvray mv́ldv̀m Yesu bø̀ng dùngdà kèní mvvl bø wa mègaq shá lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kaq wa.